Stop bloodclaat worry bout mi. Stop put mi pon yuh head. Yuh nuh see mi a post seh man nah one up yuh, man never one up yuh yet. A dat mi seh, dat mi seh. Google, what the fuck are you talking about? Mi seh brown pretty gyal like yuh and di man always seh this one, yeah. Dat mi seh, dat mi seh. This one, Google, memba seh di same man. Memba seh when I did come a party, a Mandeville, di same man did post mi pon him media, pon him same TikTok. Memba no? Wah him post yuh seh? Google, remember. Wah caption? Wah caption? Remember. Yuh nuh haffi bloodclaat put no caption. Google, mi nuh deh wid no man. All if a people man dem never hide mi yet. So mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi just a tell yuh seh, unu waan put unu meet, unu relationship pon social media so fucking bad. And then when it get sour, unu still waan come pon social media try bring down di gyal. Why yuh come over here try bring down di girl? Google, a nuh everybody stay so. A some waste man style dat. How much money dem pay? How much money dem pay fi attack mi? Nobody nah pay mi fi attack yuh, Google, but a waste man style dat. And sometime unu waan some people round unu fi tell unu di truth. A nuh no style dat fi true. All if one gyal deh wrong, yuh nuh haffi bring it to social media. Mi nuh like, but mi feel like it's a Mobia style, yuh know, same seh President bring down Janice. So mi feel like seh is a Mobia style. Yuh know, unu have a so likkle waste man style now, no. But mi tell unu bloodclaat this. When relationship good, relationship pussyclaat good, yuh see? And when unu a suck out tongue, and unu a fuck, and unu a do di most and Ray and Tay, we weren't bloodclaat there. Yuh understand mi? When unu a seh, "I love you, baby," we never pussyclaat deh deh. We never set up nobody relationship. So guess what? Yuh see, when di relationship get sour, mi nuh waan bloodclaat here neither. Yuh move like yuh work a relationship company. Yes, mi work a relationship company. But a waste man style dat fi true, Google, and a nuh no style dat. And mek mi tell unu, sometimes some gyal we waan give unu pussy, yuh know, and just because a one ting unu do, some gyal fraid a unu now. Yuh understand? No, we nuh waan, we nuh waan some pussy from some gyal. Unu waan come put out, unu waan come put out messages and some style and come bring down gyal pon di media. No gyal nuh like dat. A real gyalis So much like gyal bring down man pon di media. Google, a real gyalis woulda never do dat. Mi a tell yuh. A real gyalis and a real bloodclaat man woulda never come pon social media come try bring down no gyal. If yuh waan diss one gyal, yuh diss one gyal to her face. Seh big pussy gyal, worrying gyal. After yuh have man yah so, I believe inna yuh head yuh a foreign a fuck down yuh bloodclaat place. A real bloodclaat man nah pussyclaat bring no gyal pon di fucking media. If yuh gyal disobey fucking orders, yuh diss her to her fucking face. And diss her up over her phone, send her 1 million voice note and diss up her bloodclaat. No, sir, no, sir, no, sir. She bring it to di media. But yuh look like a real waste man. Yuh look weak, Google man, when yuh click yuh fucking My side, top up di stream dem. Mi can't believe some relationship company deh talking out. Yuh look like one real waste man when yuh bring yuh relationship to di media and inna chattings and a screen record. Mi seh, yo, Par, Par, mi seh, only ting mi seh to yuh, mi seh, oh, yuh man nah one up yuh. Like yuh do. Mi a tell yuh, God Almighty, true, Google. Mi is a gyal weh mi like fi fuck and sometimes mi mek a man video too. Yuh understand mi? But Google, yuh know seh yuh coulda fuck mi and tek up yuh phone. Google, yuh haffi lef yuh phone out a door. Google, mi fraid a yuh. Fi true, Google. Google, to how yuh come off. Fi true. From yuh pull dat style deh, Google. Man like yuh, as unu get pussy, unu go talk. No gyal nah rate dem style deh, Google. No, man, actually, him man nah hold him over dat. Hurt him, yuh know, dat weh yuh a seh even mek no sense, Google. But mi just a show yuh seh. Mek mi tell yuh. No, mi a seh, oh, yuh man never one up yuh yet. Oh, yuh man never one up yuh yet. Bad and yuh cannot fucking change, Google. But guess what now? Yuh see, from now going on, yuh see, when yuh and one girl fall out, yuh keep it off di media. Yuh see? No, no, we are media personnel. We are media personnel. Better yuh mek people wonder and seh, no man, oh, Google used to talk bout dis a gyal and Google nah talk bout di gyal again. Oh, Google used to post di gyal and Google nah post again. Mek dem go seh, no man, it look like seh Google and di gyal nuh good. But do not come pon di media come seh, Ray, Tay, Tay, whatever. Yuh mad, Google, and mek people a come put in, a have dem input pon yuh fucking relationship and nuh style dat, bro. And nuh style dat fi true. Tek it from mi. And yuh know mi nah tell yuh no fuckery, yuh know. So yuh can't even show yuh face. Shame yuh. So how many time mi a tell yuh things a fuckery? Like yuh nuh feel seh a facts mi a talk. Yo, sis, wah gwaan? Facts fi true, Google. I don't know facts, man. I don't know facts. Yuh know where dis side come from. To mi seh man now. To mi seh man never own up it. Wah gwaan? Yuh know seh Google come like one real youth and yuh ever seh some likkle things and yuh know mi woulda give Google peace or mi woulda talk to Google. No, nuh give mi, nuh give mi, nuh give mi, 'cause more chat. Google, yuh nuh know seh gyal dem nuh bother. Nuh give mi, more chat, more chat, nuh give mi, nuh give mi, more chat. Can't do dat fi true, Google. Yuh cyaan mek people, mek mi tell yuh dis, it better if yuh have one real G weh yuh know seh yuh can call di person and seh to dem. Mi nuh have no real G. All a my real G dem deh. Just like how yuh always talk to Babette. TikTok a mi real G. TikTok a mi real G. All a my real G dem deh. Babette, so Babette, so yuh nuh know seh mama. Oh God. Oh, Bob. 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 Google, so that's why, mek mi tell yuh now, so that's why, 'cause mi a tell yuh seh dat deh bwoy deh now, dat deh bwoy deh firmer than yuh. So whether mi and dat deh bwoy deh good or not, yuh nah go ever see him come pon di media come bring mi down, mi can promise yuh dat. No, or if yuh bring down somebody weh I never talk about, or if yuh bring down somebody weh I never talk about. Good, but that's why yuh nah go ever hear nothing. But that's the great part about it. So yuh see whether we good or not, social media nah bloodclaat know. So unu good yah now, unu good yah now. No. Social media nah bloodclaat. Mi ask yuh a question, unu good yah now? That is not your business. 'Cause but yuh waan know my business. Mi nuh waan know yuh business, Google. And yuh put yuh business out deh. Mi nuh put fi mi business out deh. Mi nuh put my business out deh. No, but yuh a lecture mi fi mi business. Yuh a lecture mi fi mi business. Yes, I'm in a relationship. And yuh hear mi seh no. Mi ask if yuh and such man good yah now. Guys, four gifters send a rose. My side, one rose. Mi ask if yuh and such man good yah now. Yuh hear mi seh, Google? Just answer that now, look how yuh a lecture mi. Mi seh mi never bring mi relationship pon di media from di get-go. So yuh cyaan bloodclaat draw mi out fi mi tell yuh whether we good or not. Or if yuh bring relationship pon di media and di man deh own up inna first place, yuh go deh own up man, one a own up yuh. Google, mek mi tell yuh dis. Exactly. So mi nah come over yah come seh, yuh know seh yes, mi and Google deh. 'Cause guess what? Google never did a own mi. As according to Google. Yuh understand mi? So well, mi never, whether mi and Google one my woman pon social media. Mi seh all when mi and Google coulda lef fi 500 years. Yuh nah go ever see mi come over yah so come seh, yuh know seh mi and Google lef 500 years ago. And this is the reason why mi and Google lef. Because guess what? When mi and Google were, mi and Google never inna one TikTok relationship. Mi and Google never meet pon di app. So mi and Google, and a TikTok brought us together. So TikTok never. Yo, Sheila, go recharge and come send more. Yuh understand mi? Come send more wheel, Sheila. Unu stop come, and not even seh put unu relationship pon social media, 'cause if unu have somebody and unu waan post dem or whatever, unu can post dem or do nothing. But do not, when things get sour, stop come pon social media come bring down each other. But so if it sweet, wait deh, wait deh, wait deh, wait deh, wait deh, Lily, yuh just a chat to man. Listen to mi now, yo, watch out, man. Mi mek yuh talk, hold on, gi mi a talk now, no. Bad pon unu, yuh know. Mi see how like all Jaden and Ashley now. People a go seh to Ashley seh, so Jaden never used to be like, I seh, no, him never used to be it. How yuh feel inna yuhself fi know seh yuh used to suck off a cock weh never used to wash off? How yuh feel within yuhself fi know seh yuh lie down side a one man weh never used to bathe? Hmm? How yuh feel within yuhself as a woman? That bring down yuh fucking value. That bring down yuh value. Mi a tell yuh, Google, sometime when I do some things to bring down people, a so mix up start, yuh know. How yuh talk bout we, yuh got we a Ashley and Jaden. No, just an example. No, nuh use dem as an example. Nuh use dem as an example. Google, look pon dis, Google. If yuh deh wid one girl, right? And yuh a go look, and yuh a go look pon people, yuh a go seh to yuh girl, yuh a go seh, oh, I wore that and this and that and whatever, how much man fuck up. Yes, baby. And look how much, look how much man fuck up dat deh gyal and rate it and whatever the case may be. But at the end of the day, Google, that same gyal deh, yuh used to suck di gyal pussy. So, so why yuh cyaan fi use mi inna dat? Wait deh, wait deh, wait deh. Yuh know seh yuh a rate mi. Why yuh cyaan fi use mi as an example wid dat? No, no, mi just ask. I nuh really use still, yuh know. No, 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 no. Yuh couldn't use anybody else, but yuh choose to use mi as an example. And then yuh could see dem, yuh know, when people nuh rate mi, then dem use yuh as a bad example at all time. No, a fact, a fact. And then see dem mek murder people inna Mobay when dem use yuh as a bad example. Why yuh cyaan use mi as an example as a rich fucking nigga or so? Yuh waan use mi as an example? And then see dem use, I know seh people nuh rate mi, yuh know, dem try this so intelligent. Dem use yuh as some bad example. Go, alright. Go, mi nah try this. No, no, yuh, no, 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 no. Nuh bother use mi again. Use yuhself as an example. It better when yuh use yuhself as an example. Mi a use myself, right? Mi a use myself. Yeah. Yuh deh wid one man and him a, female, and mi deh wid one man. Listen, suck off him Joe food off him cock and mi deh wid one man, right? If mi deh wid one man, right, and di man nah bathe and sitting, and mi within myself know seh man nah bathe, and mi deh wid di man fi 2 years, and di man nah bathe, and di man a sleep, mi and di man a sleep, mi a do di things dem to di man, yuh understand mi? Mi and di man a have sex. Yeah, suck him man cock, yeah, suck him man cock. Yeah, do it. Talk same way like weh yuh talk. Mi a suck him man cock. Mi nuh afraid, Google. It's an example. Remember seh we nuh done. Yeah, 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 yeah. Mi a suck him man cock. And Joe food always deh pon di man cock. Mi a have unprotected sex wid him and everything, right? Mi and di man a, this is my man. Mi a seh, okay, my man, my man, my man. And then when mi and di man stop talk now, and somebody go seh to mi seh, "So di man used to bathe?" And yuh go look pon di person and seh, "No." No, mi go seh, "No, him never used to bathe." How yuh think dat mek mi look as a female? Dat just show seh mi nuh have no self-esteem, yuh know. Yuh understand mi? Mi seh, but suppose di man nuh like bathe, and yuh a try fi mek him bathe, and yuh try fi seh, 'cause yuh rate di dog, but a just one problem, mi nuh like bathe. We gonna seh work. We gonna seh work. Mek mi tell yuh dis. Well, different people have different feelings and different reaction and different things. Google. Yeah, so when it come on to mi, a bwoy haffi bloodclaat bathe. Alright, but some girl love frowsy man. Yuh never see some young gyal, dem never deh wid no man weh clean yet. A some man weh walk inna bush weh frowsy. Dat mean seh don't come pon social media come try bring down di man dem. That's it. That's all I'm saying. No, but mi a try tell yuh seh yuh have some girl weh love frowsy man and a just fi dem style dat. Yuh have some gyal dem never deh wid one clean nigga yet. Di man dem haffi frowsy, nuh brush teeth, nuh bathe and dem sitten deh frowsy. And a dem di man deh turn dem on. Yuh have some girl kinky fi certain things. Google, mi and one man, alright, mi a talk fi myself, but mi and one man coulda never ever deh. And mi and di man stop talk and mi come pon social media come bring him down. Dat can never happen. Google, mek mi tell yuh too how mi rate my thing. Yuh know seh no bwoy, mi and one man can deh now, yuh see? And my man know mi ex. Yuh know seh my man cyaan look pon mi and ask mi bout mi ex or ask mi if mi ex used to fuck mi good or weh mi ex used to do to mi, whatever. Nothing dat a weh happen within mi and my ex relationship, no bwoy cyaan question mi bout it. So if yuh feel like seh yuh can come style di dog under quiet or whatever, yuh nah go get dat, yuh nah go get di opportunity deh. Yuh nah bloodclaat. My side, my side. Two more roses. Whether mi rate di dog or mi nuh bloodclaat rate him, yuh nah get di chance fi disrespect dat deh bwoy deh. Mek mi disrespect him inna my head. Yuh nah, mi nah gi no bwoy dat deh power deh over no bwoy. Any one a my ex dem can come and seh, come tell yuh dis, seh dem cyaan ask mi nothing bout sex. When it come on to no man, dem cyaan ask mi if him used to fuck good, dem cyaan ask mi if him cocky big, dem cyaan ask mi no bloodclaat question. Nothing at all yuh cyaan ask mi. Yuh cyaan ask mi if him used to gi mi money. Yuh cyaan ask mi how we used to sleep. Yuh cannot ask mi nothing. A shame, a shame bout yuh ex, man. Google, is not nothing fi seh do wid shame. Whatever. So if yuh ex a one good bwoy, yuh nah go seh, yuh know seh a one good bwoy, but him just have a fuck up ways. Yeah, but whether yuh a good bwoy or yuh nuh good bwoy, mi a go seh di same thing. And if yuh fuck mi over, mi a go seh, yuh know seh, mi a go seh, yuh know seh a one real G though, but di dog just did but gi mi bun. And that's it. And seh, yuh know seh a good youth, whatever, and used to spoil mi, but a one thing di dog did do. And di dog did lick mi and mi never like it. And that's why mi lef him, but yuh cyaan know nothing else. Mi know seh a saint she act like. Mi know seh a saint him act like, man. Mi know seh Lily a nuh saint a man, yuh know. Google, mi nah act like saint. I don't like truth. Remember seh Lily just act like a saint. We just a listen to him. Google, why yuh nuh feel like people act like? Why yuh nuh feel like? So mi coulda be like dat fi real. Lily. Mi a ask yuh. Yuh know, yuh just act like yuh a saint and we just a listen, we nah tek in. Google, mi nah act like mi a saint. It's just the truth. And mi a tell yuh. So yuh a dis perfect girl. Perfect. Mi nuh fucking perfect. Google, yuh see mi? Mi have a very stinking attitude. Mi bipolar bad. Mi lef from 0 to 100 real quick. I'm a very disrespectful. I am not a saint. And mi can tell yuh. Oh, so nuh dat yuh just seh, yuh know, so same way yuh disrespect yuh man dem. If yuh fi get disrespect, yuh go get disrespect. Oh, but yuh seh yuh nuh do dem thing deh. Yuh seh yuh nuh, yuh just seh yuh nuh do dem thing deh. Mi nuh do what? Yuh nuh disrespect yuh man, yuh ex or so. Weh we a talk bout? 'Cause yuh come like yuh nah hear mi. Yuh nah hear mi. Thank you. Yuh nah hear mi. My side. Google, I am not a saint. Google, mi can tell yuh, mi can tell yuh mi toxic trait dem. Everybody have problem, yeah, man. Don't mek my problem. Snipe. Don't mek my problem be your problem. I mean, I mek your problem be my problem. Google, 'cause yuh love tek up people problem pon yuh head. Yuh know some. No, mi just a wonder seh how yuh, mi just a wonder how yuh is a nice, pretty girl. But anyways, Google, this is my cue to leave later. Bye. Yo, I mean, seh,